Gruaig gatainna Tadhg mo Dhonnagáin an seo ríist agus tá tuile eolais agam inniu faoi na Sloinnte. Nis má tháinig sibh cuideala go na fhíseán seo, beidir go bhfuil is aga í hAon gur tháinig cuide go na Sloinnte atá agan sa Gaeilge in éireann gur tháinig siad ó na Lochlannaí, cuideala tháinig siad ó na Normannaí, cuideala tháinig siad ó na Crístithe, agus tá cineálacha dhéagsúla Sloinnte eile anthama. Inniuh bhfuil labhraibh faoi na Sloinnte a bhaineann le dathanna gruaige a bhí dhaoine san ama cathu. Agus tá cheiricín de Sloinnte agam díobh a bhaineann leis an ábhar sin. Tusa me leis an slioinne ó Dhonnagáin atá fáil go coitianta gunda Dhonnagáin agus I dtír chonneil agus thuas dúsgurt na tíre go generálta. Nis an bonus atá leis an leis an slioinne seo ó Dhonnagáin ná gur manan sé le duine a bhfuil da dú na da dubh a chud gruaige. Mar dú sin an bailach a deirtar dubh in Gaeilge hir chonneil. So duine bhfuil da dú dubh a chud gruaige agus an sin tá drobalín a ráithrobalín leis an bhacail dú na dubh. Sin AG agus afada N. Ach céir atá gceist leis an dá drobalín sin? Well, an rud atá gceist ná bailach le tuairt le fios gur bhfuil muide caint chuine beag beidir, nó chuine jazz, nó chuine beag jazz. So, níl se sin aga níos mó in Gaeilge, ní úsátar na drobalíní sin níos mó in Gaeilge, ach tá drobalín eile an úsáid muid fós go dtí an láinmh. Aber an focail teach, má tá tú rá go bhfuil an teach beag, dé tá rá is teachí é. Agus tugann se sin le fios thomagur gur teach jazz é, teachín beag jazz atá. Agus is féidir sin nach chur le hanam persanta, aber nuair a bhí mise beag, Tadhg an hanam tarm, bhíoh daoine gcónaí tart Tadhg nuair a bhí beag. So sin an cinál drobalín sin. So tá agus an díreach mar a chéile. So an sin tá slioinne eile tá fíorchosú le ó Dhonnagáin agus sin ó Finneagáin. Da fin a bhí gruaig an duine sin. Tá ceann eile an atá éagsúla ríist ó Phleanágáin. Ach céir is brí le phlean. Well, sin focail nach bhfuil aganne sa Gaeilge labhartha sa lá tainneamh an, ach ciallaíonn sé dearg nó rua. Mar sin ó Phleanágáin sin an bhrí chéanna le ó Dhonnagáin, duine a bhfuil gruaig rua atá beag agus jazz nó an dárad beidir nó beag nó jazz. An sin má chluinne hain, mac Dhonnagáin, díreach mar a chéile a chamáin gur mac atá mo chluinise, agus da don atá gceist, da don na dain. Agus tá ó Dhonnagáin an freisin, tá an slioinne eile sin an freisin. Sin é mar sin, agus tardaíonn sé, nuair a bhí mise óg sular tháinig an da seo mo chud gruaige, go mbíoh da don na dain mo chuidse gruaige. So fellan mo chluinne hain go mór bumsa, mar cuidann sé síos an da gruaige a bhí arm nuair a bhí me óg. So sin againis ó Dhonnagáin, ó Finneagáin, ó Phleanágáin, ó Dhonnagáin agus an leagan atá mo chluinne hain mac Dhonnagáin. Sin agaí inis go máinne.